Egameni lakahulumende waKaNgwane nesizwe saMaswati sithatha kukhalisela ngenkqubo yomhlaba sahlasela iNdlovukazi nesizwe sonke saMaswati ngokuhlanganisa iminyaka engu-56 so sathola ndiphethe sathola inkululeko wombuso balabamhlophe. Libe lakaNgwane-ke selende umsebenzi omkhulu uthi thuthukisa kuze kufike ngesikhathi ngaphansi kwabo ubuholi bemakhosi elive yakaNgwane so sathola inkululeko. Siyahalalisa ukuthi live lakaNgwane libe ngamanye emhlabeni lenokuthula nentuthuko lekhonsile selitiphethe lona lingaphathwa bantu bekwanga. Singulumende welive lakaNgwane siyaqinisa ukuthi sidawuqhubeka siyisekele inkosi nakuwo umbono ukwenda live lakaNgwane lithuthuke kakhulu kwekwenda kwekuthi onke amaswati abe nenhlalakahle eveni lakaNgwane. Siyabonga khuthata ukuthi sonke sive silugubhe lolu suku nokujabula natiqhenya. Siyabonga Nkosi.